Croeso'n gynnes iawn i'r Gwasanaeth Nadolig, y Gymdeithas a grŵp drama. Mae'n braf iawn weld cymaint o bobl yn y capel, ond croeso hefyd i rhai sy'n ymuno â ni yn ddigidol. Gawn ni ddechrau efo gair o weddi. Gwyddiwn. Ein tad nefol, rydyn ni'n troi at y ti nawr i ofyn am dy presenoldeb yn ein gwasanaeth ni heno. Wrth i ni ddathlu unwaith eto genedigaeth Iesu 2000 o flynyddoedd yn ôl, boed ein geiriau am yfyrdod yn gymeradwy i ti. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Remen gyntaf yw remen rhif 449. Yn y beidi ganwyd Iesu, heb i'n gwely on y gwair, diwn digonedd yn ddianedd, gwisgo'n gwaeledd, wnaeth y gair. Heddiw erddyn i'n ei ddilyn, lleb yn wrthyn glodi byd. Gafodd hogion, awn yn glodion, dyna'r goron o'r rai gyd. Gwy syngylion, daeth ar tlodion, heb ddim roddion, ond mawrhad. Doethion hefyd, ddaeth yn unfryd, gyda golyd, pell ei gwlad. Heddi'n unau rown ein doniau, fel bod dyddiau'n aberth byw. Wrth dywaltiad, gwaed ei gariad, ond dechreuad, diolch yw. Iesu'n alltid, fi'n ei febyd, uwch bywyd, oll yn ben. Dig ei ysgwydd, groes gwaradwydd, yn arglwydd, uwch yn en. Heddiw eto dawyn i'n herio, i gydwisgo agwedd gwas, gwagion balchder, brwydron dyner, dyna gryfder eithaf gras. Rhif remen 449. Faint o ddiddordeb sydd gennych chi yn y newyddion bob dydd?
Ydych chi'n rhywun sydd ond yn clywed y penawdau oherwydd eich bywyd chi mor llawn? Ydych chi'n eistedd lawr i wylio newyddion fi nos i glywed mwy o fanylion? Ydych chi'n brynu papur newydd, a papur di-sil, ac yn ei ddarllen o glawr i glawr i cael barn bobl eraill am ddigwyddiadau'r wythnos? Neu efallai rydych chi'n derbyn y newyddion ar eich ffôn symudol ac yn edrych arno fo bob 5 munud. Pa bynnag categori rydych chi'n ffitio i mewn, dwi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod mwyafrif y newyddion y dyddiau yma yn newyddion drwg. Ond pe bawn ni'n dweud mae gen i newyddion da, newyddion fydd yn wneud bobl ym mhobman yn llawen, byddwch chi eisiau gwybod tipyn bach mwy. Dyma eiriau Gabriel, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ers hynny, mae newyddion am enedigaeth Iesu wedi cael ei drosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth, o wlad i wlad, ac rydyn ni'n dal yn siarad amdano heddiw. Mae wedi cael ei ddathlu mewn barddoniaeth a charolau, ac yn cael ei botriadu mewn peintiadau, cerfluniau a dramau. Fel unrhyw stori sy'n cael ei drosglwyddo o berson i berson, mae manylion bach yn newid efo'r amser, mae penawdau yn gallu aros yr un peth. Faint o stori nadolig fel rydyn ni'n adnabod e heddiw yn dod o cofnodion wreiddiol genedigaeth Iesu, a faint sy'n codi o ddehongliadau bobl eraill. Fe ysgrifennwyd y 4 Efengel gan wahanol awduron, ar oedegau wahanol, ar gyfer cenedlaethau wahanol, a daeth y gwybodaeth o wahanol ffynonellau. Maen nhw'n cyfnodi hanes Iesu, ei fywyd, ei weinidogaeth, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, ond dim ond 2 ohonyn nhw yn sôn am ei enedigaeth. Sylwch ar y wahaniaeth yn y ffordd mae Matthew a Luke yn adrodd y hanes. Geni Iesu y Meseia. Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu y Meseia ei eni. Roedd ei fam Mair wedi cael ei haddo i fod yn wraig i Joseph. Ond cyn iddyn nhw briodio cael rhyw, dyma nhw'n darganfod bod yr ysbryd glân wedi gwneud i'n feichiog. Roedd Joseph, oedd yn mynd i'w priodi, yn dyn da a charedig. Roedd ddim eisiau gwneud ei siampl oni a'i chyhuddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd breuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho: Joseph fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen bydd hi'n ei gael, rwyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn mwyn i beth dwedodd Duw drwy ei broffwyd dod yn wir. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlem yn Jwdea. Tua'r un adeg, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adref i'r trefi lle cawson nhw ei geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gofrestru yn Jwdea, ym Bethlehem, hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedden nhw yno, daeth yn amser i'r babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadachau'r geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn
ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Sut ydych chi'n dewis pa papur newydd i'w ddarllen? Ydych chi'n dewis papur lle mae'r awduron yr un cefndir â ti, neu yr un barn gwleidyddol â chi? Ydych chi'n darllen sawl papur i cael trawstoriad o safpwyntiau? Rydyn ni newydd clywed 2 adroddiad o'r enedigaeth Iesu, y stori fwy ar adnabyddus yn y Beibl, ac yr unig rhan o'r Beibl sy'n cyfarwydd i llawer o bobl. Mae bob awdur yn cofnodi rhan wahanol o stori, gan ddibynnu ar y cefndir a ddiddordebau. Treuliodd Matthew flynyddoedd yn dilyn Crist gan elwa o straeon uniongyrchol, tra roedd Luc yn hanesydd, ac ymchwiliodd yn ofalus am honiadur yr apostolion drwy siarad â phobl oedd yn presennol adeg digwyddiadau. Ysgrifennodd yr Efengyl yn ôl Matthew ar gyfer cynulleidfa'r Iddewig yn benna, ac adroddir hanes y geni o safpwynt Joseph, tad cyfreithiol Iesu, gan canolbwyntio ar freuddwydion Joseph, a'i frwydr fewnol, a digwyddiadau a wnaeth ei ysgogi i fynd â'r teulu i'r Aifft. Ysgrifennwyd yr Efengyl yn ôl Luc ar gynulleidfa ehangach, bobl nad oedd Iddewon. Adroddodd stori y geni o safpwynt Mair, gan cynnwys ei hymweliad gan yr angel Gabriel, a'i thaith i rhannu y newyddion gyda'r Elizabeth a'i cyfnither, ac yr holl atgofion eraill am enedigaeth Iesu a cadwodd Mair yn ddiogel yn eich chalon. Mae 2 adroddiad yn cytuno am y prif elfennau, y penawdau. Mae'r 2 yn sôn am gwpl o enw Mair a Joseph oedd wedi dyweddio i briodi. Mae'r 2 yn cofnodi'r beichiogi gwirthiol gan yr Ysbryd Glân, a mae'r 2 yn lleoli genedigaeth Iesu ym Methlehem. Dim ond Luc sy'n disgrifio taith Mair a Joseph o Nazareth i Bethlehem oherwydd y cyfrifiad. Mae'n esbonio roedd problem yn dod o hyd i Leti, ac oherwydd hynny, pan gafodd y babi ei eni, gafodd ei rhoi mewn preseb, sy'n awgrymu ar olwg cyntaf fod y teulu yn aros mewn stabl. Ond adeg Iesu, roedd preseb cerrig y tu mewn i llawer o dai, yn yr ystafell ble roedd anifeiliaid i'w heiberthu yn cael ei cadw. Efallai, roedd Mair a Joseph yn aros efo perthnasau, ond hyd yn oed wedyn, doedd dim lle iddyn nhw yn yr ystafell ymwelwyr. Dim ond yn yr ystafell anifeiliaid oedd ar gael. Does dim sôn am unrhyw gaedwad tafarn yn yr adroddiad Luc, bod y cymeriad yn chwarae rhan fawr mewn barddoniaeth, carolau a sawl drama nadolig, wrth i llenorion creu awyrgell o prysurdeb ym Methlehem adeg y cyfrifiad. Gŵr y llety gan Rhys Nicholas. A welest i'r 2 a ddaeth gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n llwyr? Bu rhaid i mi ddweud bod y llety'n llawn, a chlywais wy'n sibrwd, pa beth aw nawn? A wyt yn fy meio am droi y 2 lety'r anifail a hi'n hwyrhau? Roedd yr awel neithiwr yn finiog oer, a llithrau dieithrwch dros wedd y lloer. A glywais di ganu yng nghanol nos a miwsic fel clychau draw ar y rhos. Dychmygais unwaith fod rhywrai'n dod i strydoedd Effrata i ganu clod. A weled i olau draw ar y bryn a hwnnw yn ddisglair fel eira gwyn. Mae'n gwawrion araf y Methlehem dref,
a'r dydd newydd enni yn gloiwi'r nef. A deimlid i heddiw fod rhyfedd wyrth yn datod y cloion yn agor pyrth? O tyred heb oedi mwy, i letu'r anifail yw gweled hwy. Rhif yr emyn 465. Draw yn hywelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Doethion a ddaeth i'w weled ef, a chanodd angylion uwch a'i cryd. Daw yn hywelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Draw yn hywelwch Bethlem dref, nid oedd un lle i geidwad byd. Lletir yn ifael gafodd am nad oedd i'r baban leti clyd. Draw yn awelwch Bethlem dref, nid oedd un lle i geidwad byd. Draw yn awelwch Bethlem dref, fe anwyd Crist yn geidwad byd. Canwn garolau iddo ef, a molon a'i gariad mawr o hyd. Draw yn awelwch Bethlem dref, fe anwyd Crist yn geidwad byd. Lyc pennod 2. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau.
Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn. Mae gen I newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw ym Methlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei adnabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Felly I ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd I Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati I ddweud wrth pawb beth oedd wedi digwydd a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Daw'r darlleniad yma o Efengyl Matthew, yr ail bennod. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Judea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain I Jerusalem I ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma I dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia I fod I gael ei eni? Yn Bethlehem, Judea, medden nhw. Dyna ysgrifennwyd y proffwyd. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth I gyfarfod preifat. Cafodd gwybod ganddyn nhw pryd yn union roedd y seren wedi ymddangos. Ac yna ddywedodd, ewch I Bethlehem I chwilio am y plentyn. Ac dewch I mi wybod pan dewch o hyd iddo mwyn I mi gael mynd I dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, I ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwchben yn union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth I bodd. Pan eithon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair. A dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i blaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor I paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Aur, a thys, a myr. Mae'r newyddiadurwyr yn ceisio bod yn gwbl ddiduedd. Mae modd dewis pa ddigwyddiadau yw cynnes yn eu hadroddiadau a pha rhai I adael mas, yn dibynnu ar y cynulleidfa a neges maen nhw'n am eu cyflau. Mae'r Efengyl yn ôl Matthew yn llawn cyfeiriadau at yr Hen Testament, gan dynnu sylw at raeddiau Iddewig Iesu a phwysleisio mae Iesu oedd cyflawniad y proffedoliaethau. Mae'r stori y doethion yn tanllinellu pwysigrwydd Iesu fel brenin yr Iddewon. Fe cyrraeddodd y doethion efo 3 rhodd yn addas I frenin, aur, thys a myr. Ac oherwydd hynny, maen nhw'n cael eu portreadu yn traddodiadol fel 3 gŵr doeth, nad oes sôn am ei nifer yn y Beibl. Mewn gyferbyniad, mae'r Efengyl yn ôl Luc yn cyfeirio at Iesu fel Mab Duw, y Mesaia, ein gwaredwr. I'r gogledd o Bethlehem, roedd praidd arbennig o ddefaid am y berthi yn y deml. Mae'n ymddangos yn addas felly y byddai'r angylion yn ymweld â bugeiliad yna, a ddweud am ddyfodiad oen Duw. Yr un a fyddai'n rhyddhau dynol rhyw o fondiau pechod gan ei farwolaeth ar y groes.
Mae'r olygfa geni clasurol yn gyfuniad o ddau adroddiad, yr ymweliad i bugailiad y noson y geni, a doethion rhywbryd yn hwyrach. Sylwch pan cyrraeddodd y doethion, roedd Iesu yn blentyn bach yn hytrach na babi, a wnaethon nhw ymweld ag e mewn tŷ yn hytrach na stabl. Bod gwahaniaethau bach rhwng hanes genedigaeth Iesu yn y Beibl a ffordd y mae wedi cael ei portreadu gan wahanol awduron a chrefftwyr, yr hyn sy'n bwysig yw'r ffaith drwy'r waith yr artistiaid mae newyddion am enedigaeth Iesu wedi cael ei darlledu o amgylch y byd o'r un genhedlaeth i'r nesaf, a mae llawer wedi dod i adnabod e fel arglwydd a gwaredwr. Gawn ni air o weddi, gwyddiwn. Ein tad nefol, rydyn ni'n troi at y ti naw i rhoi diolch am y fraint o ddod i addoli di heno. Dydyn ni ddim yn gallu gweld neu glywed ti, eto rydyn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb, gan wybod lle mae 2 neu 3 yn cwrdd yn dy enw di, fyddi di yn ein plith. Wrth i ni ddathlu Nadolig eleni, helpa ni sylweddoli o newydd dy gariad tuag atom, wrth anfon dy unig genedig bab i'r byd, mwyn i bob un sy'n credu yn ddo ef, peidio a mynd i ddistrwy, ond cael bywyd tragwyddol. Maddo i ni os yng nghanol holl prysurdeb yr wyl, ein bod yn anghofio gwir ystyr y Nadolig, bod Iesu wedi dod i'r byd i'n hachub, a'i fod e wedi marw ar y groes am ein pechodau. Diolch arglwydd am y holl rhai sydd wedi cyhoeddi y newyddion da am Iesu. Y rhai ar ysgrifennodd ei hanes 2000 o flynyddoedd yn ôl. Yr artistiaid oedd wedi addurno'r eglwysi gyda golygfaidd y Beiblaidd. Y rhai y cyfieithiodd y Beibl o'r ysgrif wreiddiol i bron 2000 o ieithoedd wahanol mwyn bobl ym mhob wlad clywed am dy gariad. Ac yr athrawon sy'n cyflwyno stori Nadolig i plant bach gan cyfansoddi drama geni newydd bob blwyddyn. Pawb sydd wedi defnyddio'r aidonia nhw yn dy wasanaeth di. Diolchon yn arbennig heno am y rhai sydd wedi ein harwain ni at y ti. A'r gyfeillach rydyn ni'n cael efo'r aelodau eraill o'r capel yn ei cynorthwyo ni da fi yn y ffydd. Diolch am dy ofal drosom ni. Rwyt ti'n wastad efo ni yn dathlu yn ein llwyddiant, yn arwain pan rydyn ni'n pendroni dros pa llwybr i gymryd, ac yn ei rhoi cymorth i ni yn ystod adegau anodd. Bendithio Nadolig hwn, a thrwyd yr ysbryd glân ddefnyddio ni i rhannu y newyddion da am Iesu ag eraill. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. £476. Dos, dywed ar y mynydd, ledled y bryn ac am mhob man, dos, dywed ar y mynydd, am eni Iesu Grist. Tragwyliau bugeiliaid y praidd drwy noson hir, yn syth o'r nef disgleirio'r golau dwyfol, glir. A weithiau wedi weled aint ar ei gliniau ynghyd, ac yna mynd ar unwaith i geisio prynw'r byd. Pan geisiais una Iesu, fe ceisiais nos a dydd, y ddyniais am ei gymorth, arweiniodd fi yn rhydd. Fe'n gwnaeth yn wyliwr cyson ar furiau dinas Duw, am rhawd fi Cristioneiddiol, mor ddedwydd yw. 476.
Wel, os i gyd yn barod gyfeillion, ymlaciwch tan medrwch chi, fel petai hon yn ddim ond sgwrs rhwng criw bach ohono ni o gwmpas unrhyw fwrdd. Ac nag oes neb arall yn ein clywed ni. Haws gweud na dweud fwyrach, ond hyd y medrwch chi, iawn? Fwrdd â ni te. Wel, noswaith dda i chi gyd i raglen drafod nid i sbon. Gyda un gofyn y cwestiynau y byddech chi gatre yn ei gofyn. I ni wedi crwydro yma'n beth heno yma i dref fechan Bethlehem. A hyn i gwneud gwneud synnwyr bod y gwyddiad a heildir ei bod yn un o'r ddigwyddodd bwys yn ein hanes. Ar ôl y gyntaf hwyrach, byddwn ni ddim ond yn canolbwyntio ar rhywbeth mor gyffredin a gen i plentyn. Hwyrach ydyn nhw'n egluro ein bod ni'n aned prysur tu hwnt yn y parthau hyn. Gorchymyn wedi ei gyflwyno gan Augustus Cesar i drethu'r holl wlad. Mae Bethlehem yn ferw gwyllt, bob gwesty'n llawn i'r ymylon ac yn hanol y berw yn ôl y sôn fe aned y plentyn hwnnw. Yn bersonol, gyda mi yn y studio yma, yna rai a allai bwrw mwy o oleuni ar y mater. A ganddo ni ddigel yma, gŵr sy'n gyfarwydd iawn ar hen ddechweddau o gwmpas Bethlehem. A ganddo ni aelod o haen wahanol o Gymdeithas, sef gŵr jystiedi gŵr dwyrain, melchiog wrth ei enw, un o'r sêr ddiwyniaid. A mae ganddo stori ddiddorol i'w hedrodd. Mae tad y plentyn yma hefyd. Dair o Nazareth wrth ei alwedigaeth, croeso i chi hefyd drosedd. Ond dwi am ddechrau, drwy gael gair efo un sydd yn berchen llety yn y dref. Ni, madam, os ydw i'n deall yn iawn, ydy perchennog gwerthu'r arf ar y stryd fawr y Bethlehem yma. Nid perchennog, gweitha modd. Mae ddrwg gen i. Rheolwraig ydw i. Wel, rheolwraig te. Dolen mewn cadwyd o westau sy'n eiddo i gwmni mawr yn Jerusalem yw'r awr. Ac yn busnes digon llywyrchus hefyd. Yr awr yn benodol. Gili le yn y syni'n dweud. Wel, dewch yna. Rwy'n siŵr eich bod chi'n eitha prysur wastad. Wel, di bod ni'n union pa dymor ydy. Ond ydych chi'n brysur ar gyfer y cyfrestriad? Wel, wrth gwrs, byddai llesol iawn i ni pe gawn cyfrestriad yn amlach. Pawb ai fi sliboedd oler, debyg. O, da chi rioed y gweld bai yna i mae debyg. Dim o gwbl. A dwi'n eisiau siŵr y byddech chi olwraig yn cael bonws eitha hael yn cael gymaint o fel i gofre'r cwmni. Wel, mater i mi di hynny. Ac i bobl y dreth yn cwm, debyg, ond roedd hynny'n llawn yn noson hwnnw. O, llawn do. Dim ond un ystafell wag o'i ganon ni. Nandwch yn ystafell wag? Wel, dyna'r polisi. Ac i rywun gyrraedd ar y funud ola. Ond nid yna beth bydd yn hanes y cwpl, Mair a Joseph? Wel, ia. Gwirach? Ar un ystyr, ond... Ond beth? Wel, do gan ein nhw ddim modd i dalu am yr ystafell honno. Yr ateb i hynny a dangos y drws yna. O, mi dylusen mae honno ni. Heb le yn y llety, heb aelwyd, heb weli. Rhaen ganwyr. Nid ydych chi'n sylwi wedi bod hi drian yn feichiog ac yn agos i'w hamser? Hold on. Gyfres i di garedd o'n nhw'n do. Rwy'n fysych chi'n galw'r beth nesaf. Wel, cael drws yn glep yn ei gwyneb nat bob gwesti arall. O leia fe yn eithon ni. Stafell iddyn nhw. Wel, roedd hynny'n well na. Nofel dros ben. The Ox and Donkey Suite. Cyfresterau 5 seren os bydd na un erioed. O leia, roedd gan nhw 2 i chwi penna wedyn. Ac roedd hynny yn rhoi cydwybod tawel i chi. Wel, be arall ydych chi'n neud, Fenyw? Fe allech chi wedi... O, dyna chi rioed i disgwyl i'n gynnig fy ngwely fy hun iddyn nhw debyg iawn. Aeth nhw'n groesi'ch meddwl chi. Pan fyddech chi wir, a chi debyg yn ystyried eich bod chi'n heiddi medal yn yr hyn oeddech chi wedi ymwneud yn barod. Wel, pa i ddim y gair ola, mae'n siŵr. Ond mi ddweda i hyn eich bod chi'n goblin o ddi ras ac yn anheb sofor beth fyna. Fe gydawn ni yn y fan yma, fe gawn ni air gyda un o'r geiliaid. Oedd yma ymgech y lle ar yr union noson hwnnw. Dwi wedi gyflwyno fe eisiau, sef malach chi.
Mae un sydd yn hynod gyfarwydd ar parthau hyn yn gwybod fel cefn i law am bob twll a chornel o'r llethrau a'r bryniau sy'n amddiffynnu'r hen dref yma. Croeso mawr i chi. Diolch. O'n i'n amser prysur arnoch chi? Prysur, amser prysur, beth a'ch meddwl dwi? Wel, o fe ti amser y cofrestru. Yn arbennig pan aned y plentyn. Wel, geia di bobl gan nhw. Yn hynny, amser. Wel, mae'n amlwg mae chydig o fyddoch chi am waith bigail. Digon posib. A'n gwadu hynny. Wel, y gwanwyn ydy'r amser prysurau i ni, siwr iawn. Y gwanwyn? Mae'n tybed. Wel, synwyr cyffredin ddynas, adag yr wyna debyg iawn. O, mae'n ffynniwch i ddan wybodaeth. Ond beth ydych wedi gwaith bigel amser y geia, tybed? Wel, bigeilio debyg iawn, de. Bigeilio? Be mae hynny'n olygu felly? Gofalu am y praidd rhag yr anifeiliaid ffeidus na i gychwyn, a wedyn chwilio am borfeydd addas ar ei cyfar nhw wedyn. Un peth sy ar feddwl yr hen greaduriaid anwyl, trigo. Fe synach gymaint o golledion gallwch chi wynebu yn enwedig yn y deia. A mae colli David yn golled fawr? Wel, siŵr iawn i bod hi. Mae o'n peryglu bywoliaeth un, ond yn bwysicach na hynny, mae rhaid amddiffyn y llinella gwaed y chi a sicrhau iechyd y ddiadell yn y dyfodol. Ydych yn dyfu bod gen i lawer i ddysgu felly. Wel, llond cae dyswn i'n dweud. Ond beth yn union a welsoch chi yn noson honno, neu adlywsoch chi? Ydych chi'n egluro? Wel, mi driau yng ngora. Rwan, mi roedd hi'n noson ddifrifo, tywyll fel bol buwch ac oer y geilwi. Ond sero, ac yn chwipio'r hewi, y defaid bron a peri, hyd yn oed yn ei cotia glân trwchus a nina'r criw ohono ni'n ceisio swatio dan fymryn o dan. Nid llef ac ei gwaed allwch oedd llethra Bethlehem ar noson o'r fath. Fe wedi bod yn ddigon amdana i, mae'n siŵr? Wel, ia, bobl, bydd chi, bobl y cyfryng yma, sa di bod yn barwol i chi? Dwi'n amed, Tim. Wel, lle o'n i? O, ia. Roedd hi'n dywyd fel y fagwn. 1 munud. Ond y munud nesaf, mi ddas na fflach o leini, clir, anearol, ac i fod yn hollol o'na, mi roedd nhw wedi parlysu a gofn pob un yn hynny. Yna fel pe bai ni yn clywed cor o leisiau yn dod o'r wlad, a mae clywai nhw'r funud yma. Na ni ydyw'r rhai a ddanfonodd Duw, i ddwyn y newyddion da i'ch clyw. Yr hwn sydd yn gwneithu'r cenhadon byw o'r gwyntoedd a'r trydan a'r tân. Na ni ydyw'r lleisiau sy'n moli ein lliw, i'r bugeiliaid gwar uwch ei meisydd gwyw. A neges yr un ac y methlem dref yw. Gwrandewch unwaith eto'r gan. Gloria, Gloria in excelsis, ewch i Bethlem. Feddwch chi'n iawn? Wel, yn dod yma ni, dwi'n meddwl roedd o'n brofiad hyfad o'r nadwy. A be wedyn? Wel, yn syth i Bethlehem, fysa ni lawr yna, a coeliwch i'r un. Dwi wedi gweld llawer o wyn yn cael ei geni, ond dwi'n bendant yn bod ni wedi gweld oen Duw y noson honno. Gweud mawr. Diolch i chi. A beth yn mynd i wneud? Gaf i eich cyflwyno chi un sydd wedi teithio cryn bellter i fod gyda ni heddiw. Croeso i chithau Melchior. O, diolch yn fawr iawn i chi. Ond nid studio diliw fel hyn sydd yma heddiw, ond eich man cychwyn ar ôl cyrraedd o gwlad yma. Wel na, gen sicr na, gehwyr chi. Mi benderfynwch chi fynd i lygad y ffynon yn syth i wneud ymweliadau ynghylch yr hyn a barodd eich i esgor ar daith o'r fath. O, cwbl iawn. Ie, chi'n wedi gwir. Fe fynnwch chi gael cyfweliad ar cydfridog Lydia Meir, gweinidog am ddiffyn Llywodraeth Herod. Do. A petai, wel, do. Petai
Bethau hynny o unrhyw werth. Ond mae'n un peth nad yw'n hysbys i chi. Heb yn ymwybod i chi, y gafodd y cyfweliad hwnnw ei ffilmio'n gyfrinachol, ac mae'r recordiad wedi dod i law. Nawr yn felly ddangos beth ddigwyddodd yn y cyfweliad hwnnw. Andwch chi mewn, newch chi? Ie, wel da. Wi wedi edrych ar y ffeil am Rhagfyr, ond fel ni'n gweud oes o garchar am y 5 ohonyn nhw. Pwy? Mae nhw'n mewn ti. Am beth? Beth yw'n moyn? O, reit. Wel, ros o funud. Dyfod â chi mewn. O'r ydyn. Dwi'n da? Chi'n braf wedi hefyd sgariad o'r dweud. Ydy e? Nes i ddim sylwi wir. Rydych chi mor brysur ag ydw i, a cymaint o gyfrifoldebau ar eich ysgwyddau. Dych chi ddim yn sylwi ar beth ydy bwys. Deall yn byrion, madam. Yn gael ddiolch chi'n ganiatáu mi ddod i'ch gweld chi fel hyn. Deallwch hyn. 5 munud cwta sydd gyda chi. Pan rheoli criw o sef ddiwyniaid ydw i, a melchiol ydy'r enw. Yn ôl ein dealltwriaeth ni, a mae'r 3 ohonom yn gytun, mae yna blentyn go arbennig newydd gael ei eni. Diddorol dros ben. Ond nag yw pob plentyn bach sydd yn cael ei eni yn arbennig yw fan ei dad, a channoedd ohonyn nhw yn dod i'r hen fyd yn pob wythnos. Ond mae hwn yn wahanol, madam. Mater i mi yw benderfynu yw hynny. Yn ôl ar y rwynion cawsom ni, mae hwn o linach union gyrchol Dafydd. Ydyn eni fod yn frenin. Rhaid cyfadde fod gyda chi ddychymyg byw iawn. Nid dychymyg, madam. Bydd a ble digwyddodd y pethau rhyfedd hyn? Wyddwn ni ddim yn ateb i hynny chwaith. Meddwl yr oedden ni, gan eich bod chi yn weinidog yn llywodraeth, ei chelder brenhinol Herod, byddwch chi gallu rhoi arweiniad i ni, mwyn i ni dal i gwrogaeth i. Tymodd y panto wedi cychwyn yn gynnar yn amlwg. Rydych chi'n ymhymryd yn ysgam, madam. Pa ffordd arall sydd gen i ddelio â'r fath ddwlu? Roes i erioed y math nonsens yn fy myw. Ond mae'r arwyddion yn bendant glir. Rydyn ni wedi teithio'n bell i dystio'r holl beth. Siwrnau chwydig os fi na un erioed. Chdiach arwyddion. Fydra i roi chydig o arwyddion i chi. O dan yn sicr oedden ni wedi gobeithio, madam. Rwedwch wrthai. Pwy ydy brenin y wlad hon? Pennaeth y llywodraeth. Hyd yn oed os mae ganrifain y mae'r gair olaf yn y pen draw. Wel, Herod fi'n tybio. Rydych chi'n tybio'n hollol iawn. A pwy fydd neu a ddylai fod ei olynydd? Wel, un o'i blant fyrach. Cywir eto, nad oes yr un hwyrach ynghylch hynny chwaith. Does yna'r un brenin arall i fod. Fydd na yr un, ond etifedd uniongyrchol ei fawrhydi Herod. Mae'r ymwelydd ar ei ffordd allan, dangoswch y ffordd iddo ar fyrder. Fy nghyngor i fyddai chi eich tri ddychwelyd ar frys i'ch gwledydd eich hun mor fuan ag y gallwch chi. Mae'n amlwg i mi bod eich arwyddion honedig wedi'ch camarwain chi'n ddifrifol unwaith eto. Dweud beth nawr i gyda chi. Mae'n taro bargen. Os, ac mae hyn yn os go fawr, ydewch chi o hyd i fan geni, yr un yr ydych chi'n ei alw yn un a gwaed brenin ynddo, yna da chi, dewch yn ôl ar bob cyfrif. Fe fydd croeso mawr yn eich aros, ac fe allai unau a'r brenin wedyn fynd i dalu gwrogaeth yr un modd iddo. Ydy hynny'n fargen? Ydy, madam. Mae hynny'n allan. Diolch yn fawr iawn i chi. Dilynwch y cwr, cadwch lygad arno fe. Newch copi o'r tap a rhowch y gair cyfrinachol ar y ffeil. Diddorol. Diddorol iawn.
Wel, hwyrach bod hwnnw wedi peri syndod i chi. O gai na'r horyn gyntaf, beth a'ch cymhellwch chi i deithio mor bell o wlad ddwyreiniol? Wel, mater o'r rhaid o hynny, dwi'n onni. Mater o rhaid? Ie. Roedd 3 ohonom. 3 ohonom ni gyd, a allan ni ddim ymatal pan welstom ni'r arwyddion. Arwyddion? A rhai yn y sir a'r planedau. O, dwi'n mynd deall yn union. Tybed, beth oedd y ser bob dim yn ei dangos i chi felly? Wel, hwna rhywbeth pwysig ar fi'n digwydd. A llai yn y pen draw effeithio ar ddynoliaeth yn gyfan gwbl. O, dweud go fawr. A'r cyfan yn wir yn ei byd. Ond a fydd y cyfan werth chwael? Wel, drwy'r cyfan oll i gyd, o'r holl helynt, yr holl blinder, ni gael trafferthion dybyd yn dod o hyd i Bangre ei eni, diolch chi? O, stabal the ox and donkey sweet fel y cyfeiriad i eto funud yn ôl. Ond eithon ni gan gwael, gan gwag difrifol. Unwaith eithon ni gan gwael, unwaith groeso ni'r ffin i'r wlad, fel mae'r ffilm yna wedi newydd ddangos i chi. Ond mynd i chwilio yn llys Herod o bobman? Ie. Ond bellach, mission completed, fel y dywedir. Rydym ni eisoes wedi bod yn cyflwyno'n anregion iddo ac yn barod bellach i gychwyn ar y daith hir yn ôl gartre. Ond hynny dwi'n allwch chi ar hyd ffordd arall. Just rhag ofn. Bu'r siwrnau'n flin, fe groeswyd sawl ffin wrth ddilyn y seren glair wen. Y 3 ar gamelo dros dwyni a thywod, nes daeth hi sefyll uwch ben. Y llwm leti gwael lle roedd baban yn cysgu mewn gwair. Di groeso lle y Methlehem dre, pan aned mab Joseph a Mair. Roedd Herod yn ffromi, cans roedd ef yn ofni yr arwydd a welwyd o'r nen. Ond Iesu o'r chfygodd wnaeth bopeth o'i wirfod, ac ef hyd bydd bythoedd fydd ben. Dim ond llwm leti gwael a baban yn cysgu mewn gwair. Di groeso fi'r lle y Methlehem dre, pan aned mab Joseph a Mair. Wel, diolch yn fawr eich amdano mewn, a cyfle saff i chi nôl. Wel, mae'r hyn gloc na'n curo ni. Amser am un llais arall. Dwi'n dweud gymeriad pwysig arall fel mae stori ryfedd hon yn datblygu. Joseph yw ei enw, sa'r o Nasareth wrth ei alwedigedd. Ac os ydw i'n iawn, ydw i'n gywir? Hollol gywir yda. A chi dwi'n cymeryd yw tad y plentyn? Wel, ia. Wel, ia, mewn ffordd o edrych ar bethau. Oes yna ffordd arall o edrych ar bethau te? Wel, oes a'n agos. Fe oedd yr den agos am y tro. A'r peth na sefyllfa'n fymryn yn gymleth i chi. O, cymleth dros ben. Ond ydwchwch, gyfaith, nid yn llys fan ydych chi. Os byddwn wedyn i chi ni symud ymlaen, mae thro sgwrs i gyfeiriad arall, mi wna i hynny ar bob cyfri. Mae dde hynny yn ysgoi rhyw fath o embaras i chi. Ia, iawn, ar bob cyfri. Dydyn ni ddim yn y busnes o drafod nac i roi'n lle ni'n mesur ar foesau yr un ohono ni. Wedwch, ydy'r ai'r sawl sy'n ddi-eog o'r pethau o'r fath daflu'r garreg gyntaf? Neu rhywbeth i'r perwyl? Ia, digon gwir o dadlwch chi hyn. Nid yn eilliodd Mair. O, nes i'n roed ar gryniad nath beth. Os yna ddim fawr o deddiall, beth bynnag sydd wedi ceisio egluro iddyn nhw. Helpiau felly. Debyg iawn. Debyg iawn wir. O gaf i ofyn sut mae'r bychan yn dod yn ei blaen? O, fel llif yr afon. Tri gared. A Mair? Ia, eitha'n rhyfeddol o dda hefyd o gofio'r holl amgylchiadau dyrys y gorau ddim drian yn drwyddi nhw. A Iesu, eto os dwi'n deall yn iawn, i'r enw ddywisoch chi arno fe? Ia. A fe yw'r eich unig blentyn chi? Ia. Wch, dys rhyfedd i chi fel teulu bach bod wedi gwirioni felly. Ond, beth ydych chi, beth ydych chi'n
beth yw'ch profiadau chi ar ei gyfer o hyn ymlaen? Wel, ddech chi, unwaith ydy'r Mair wedi cryfhau ychydig, fe fyddwn ni'n codi'n pac ac yn dychwelyd adra i Nasaret. Gwaith yn galw debyg iawn. O ia, digon o hefyd, credwch chi gormod weithiau. Dewch! Ond â chi bellach y bod denydd prentis fach oedd cynorthwyo yn y gweithdi. Ia, chwilio hefyd, nawr ei ffain da hefyd. O, fe gyda blyn tyndod hapus iawn, credwch chi fi. Rhaid i ni boeni am hynny. Cyn iddo ddechrau'r waith ei fywyd. Beth bynnag fydd hynny. A beth bynnag fydd ei ddewis o. A beth bynnag fydd ei dynged. Mae'n dda rhywsyn, a ni'n gwybod sy'n gwneud beth nid ydyn nhw'n pewn fyd yma. A chi'n llygad eich lle. Ond gael ar ran y gwerthfawroedd, dymunwch siwrne da i chi. Ac yn bwysicach yn ei ddiogel i chi yn ôl gatre. Cymerwch ofal, cynwch chi? Da ni siŵr o wneud, diolch i chi. Fe ganed ef y Methlehem, chwaraeau'n blentyn bach ar gil heolydd Nazaret a charau broedd iach. Cadeiriau bregus byrddau'r fro a ddygid beunydd ato fo. Teganau'r plant ac offer gwlad yw trwsio ganddo'n siop ei dad. O siop y sair yr oes ei dad, bu'n trymwyo wedyn drwy y wlad. A'r fraich oedd wyw y wnaed yn gref, a'r goes oedd glof drwy allu ef. Pwythau ei rhoesent ef un dydd, dan hoelion llym ar groesben prif, ac yno, gan weddion dair, drostynt i farw mab y sair. Wel, diolch o galon i chi gyd ac oll am ddod ato ni heddi i adrodd eich stori. Y stori fwyaf fawr yn ein hanes. Diolch hefyd i chi gatre am gwrando. Fe fyddwn ni nôl yn ein studio yng Nghaerdydd y tro nesaf, felly hyd yn Nadolig dedwydd da iawn i chi gyd. Rwy'n teimlo chydig bach fel Lionel Messi, wedi rhedeg o un rhan o'r crwys i'r llall. Ond carwn ni un gyntaf, diolch yn fawr iawn ac ar eich rhan chi am y perfformiad greunus rydym wedi brofi heno. Peth braf i cael cwmni a chyfraniad arbennig y Gymdeithas Drama unwaith yn rhagor. Diolch i'r dramodydd am ei waith a'r actorion am adrodd hen hanes mewn modd ffres a chyfoes iawn. Teitl y ddrama yw Mab y Saer, a diolch i fab Saer y ddrama, sef Robin Owen, am ei waith fel technegydd medrus iawn, heb anghofio Tony Couch fel y cofweinydd, a gafodd fawr o ran. Dwi'n falch o ddeud. Arbennig iawn. Diolch o galon i chi. Diolch hefyd i aelodau'r Gymdeithas am gymryd rhan ac yn arbennig i Dr Diana Evans am lunio ac am arwain gwasanaeth hyfryd a hynod iawn. Diolch i chi. Canwr yn awr ein hemyn olaf 479. Daeth Crist i'n plith o'r llawen hawn a deed pawb ynghyd, yw dderbyn a'i gydnabod ef yn geidwad i'r holl fyd. Yn geidwad i'r holl fyd, yn geidwad i'r holl fyd. Ein nerth a'n gobaith oll bob awr yw ei fengil ef. Daeth Crist i'n plith o'r llawen hawn, Hosanna iddo ef, Hosanna iddo ef, Hosanna, Hosanna iddo ef. Rhif yr emyn 479.
Fe glawn heno drwy ddymuno i chi lawenydd bendith a thangnefedd yn Nadolig a chydadrodd y bendith apostolaidd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fod gyda ni oll nawr hon. Amen.